Telepon malu bapa nah. Dados tiang nelpon. Oh ya, nada bapa di gila telepon malu bapa. Dados tiang. Pan cening dadi nelpon bapa. Ya sing pranda. Sing dadi. Sing bapa mayah pulsa. Aduh, mipet itu. Bang Ji kal bapa ke gini. Berapa kayunan? Ya ada nyang kursi sih. Dan si mekelon negak ke gitu. Kajengdekan bapa. Macam-macam ci sedot cek mengut. Ini kan bapa. Dikit, dikit tu. Ya. Si plastik. Si ada sofa sih. Si ada kursi. Udah makanya. Si ada nyang ngelosen. Angin apa? Apa ke griya? Santai dulu ah. Oh, kita aku mikir. Wau udah ke jagi lunga, boleh simpang ke bingkel tu. Apa simpang ke bingkel? Iki ke Korea oli. Rano bani ci nyacat. Pastu cang dasi. Pastu cang dasi. Bang enggal si Suge. Bang Suge Prajani kenal. Men ke pura nuna Suge, ke pica Suge, mani gelang dengan guna ke Suge aneh. Rahayu nikang jagat. Oh, kuda bola panak jani. Tiang tu. Oh. Wénten kalih lho tu. Ada dua. Inggih. Mau sekolah apa makuli benar? Sampun makuli sami tu. Oh, makuli. Inggih. Ni keliheng jam makuli. Orang Jakarta siki dados manajer tu. Jakarta? Inggih. Duh, sukses. Dayu, duh, kopi Dayu. Sampun nang sedia, sampun nunas ring jaba. Aduh, penangkilan Dayu. Sampun nunas. Nenek yang jam bagai. Ring kapal pesiar siki. Belum pun itu. Wénten ping 30 pun bolak-balik. Enggalan Dayu. Lo kok mijin jajo Dayu. Kita Medan. Pancening jam bagai. Tiang. Oh. Tiang wantah petani, tiang. Linggah magara apa? Nenten tak gede tu. Hah? Wénten yang 3 hektar. Ya, mupu. Sané mangkin mupu, wau tigang rahina, tigang panen. Dayu. Oh, kopi ya, Dayu. Tiang Medan. Ada penampilan Dayu. Kita tunas. Anak bersukses. Inggih. Cari mupu. Inggih. Tangkil ke griya. Ya. Menapa kalau turang jani? Beta tiga tunas. Tangkil ke griya. Nggih. Apa kalau turang? Kan matur. Sing turang apa? Kan. Batal kopi. Malah cagar. Oh, kopi lah iya. Di cara petapan bomo, ci tangkil. Berapa? Tawang petapan bomo, ah. Berapa? Ngabo limo ken bungut kan. Ngenteg, ngenteg di griya nagih nunas bocor bapa di Pranda dah. Sing kéto sejatiné. Tapi ya jerih mana tu? Ning nang ijah. Wau, tangkil ke griya jerih mana dia? Ning nang ijah. Wau maja ke nang griya tu. Hah? Cicing Ratu Pranda. Cicing Ratu Pranda. Bin cepok, bin cepok pada cicing Ratu Pranda setutup bungut eh. Jam nyetut kali dia. Asu di gila galak dah bote. Wah, asu asal tu. Yang cicing asu jak cicing. Itu mun asu galak. Kok tu asu tu. Asu apa mau diokok? Main halus aja. Yén asu memanang jadi griya sing ada nang arang asu mau diokok. Kadén iya ngaturang asu. Oh, ngatur titiang nika. Memanang dah dua. Ampun. Ni ubuh ya apa manang? Ampun, kalau do manang. Taler kalih tu. Oh, gitu sih memisah ni tadi ya. Iya. Si ajak kuluk di griya. Eh, kuluk memisah tadi. Iya. Angkal, angkil ke griya, apa madan griya? Nen mana pas ini tegak nepuk. Apa madan griya? Giri, ya kita nak ngerasa. Giri paragayan gunung, gunung sumber kesucian, sumber toya, sumber yéh, sangka nunas tirta ke griya punya. Do ngawag-ngawag, lagin sor singgih beso. Ibi ada nak tangkil ke griya tetelu nggon bahasa jemak tuah. Punapi aturipun? Tangkil kén bapa. Nggih. Ratu Singgih Pranda. Nggih. Bénjang aturin titiang Singgih Pranda muput ring kubun titiang. Sampun basa Bali. Nyak basa Bali to, kan. Nggih. Kira-kira jam 8 pagi. Berarti bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia, Dik. Mangda sampun standby ring griya. Berarti bahasa Inggris kan. Jeg bapa ring standby. Lakar sor singgih pasa, Ji, napa sing kena ban bapa tunasang. Dados tunasang. Ujang sing kena becik wau pianak di jaru. Bapa tangkil ka griya tangkil ni jadi dok anu kena. Yang lima napi bahasa alus tu? Oh, lima tangan di griya alu-alu dah kena. Mata tu? Mata panyingahan pangaksian di griya. Batis? Cokor di griya. Matan batis? Oh. Matan batis. Matan batis. Anu, matan batis. Anu, panyingahan cokor. Wénten panyingahan cokor. Singak tu. Apa nak peranda idap-idap. Tangkil ka griya. Nggih. Matan batis kena ban. Nggih. Aluh. Tapi ni, tengileng bunguté. Ngudiang orangé tuara tawang, walu ya pupuan anyut punya dadi manusia. Oke, dah. Tawang udah tuan pupuan anyut. Kenapa? Uli di luana anyut nyuh-nyuh magarang nah. Ya jemak pongpong kan sing misi apa. Nggih. Bapa matakon ké pancening. Nggih. Ten nepukin nyutuh anyut. Sering tu. Ijo. Bukan. Pidan. Dipi wénten nyutuh anyut duduk tiang abot tiang mulih tu. Guh jemak belus ya. Nggih. Oh, sing nyutuh ada. Bang, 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 kering aku. Nyutuh anyut. Nyutuh anyut duduk tiang abot tiang mulih. Dia anyut nih. Nggih. Guh jemak belus ya. Nggih. Oh, sing nyutuh. Ya belus. Bilang penabuh pedih. Tiang bingung. Bapa bingung mesin ni. Dan mula sing ada nyutuh anyut, nyuh belus meroda. Lu kena dadi sang sulinggih cara bapa. Waduh. Uli ngerayun sing dadi ngawag-awag. Nggih. Beceleng sing dadi. Kebetulan ni keratu ulam bawi kolesterol tinggi. Kajeng bapa pén ajin si. Ngin dadi peranda, siapa bapa? Dia matur ni. Semacam si setut yang bungut. Ya tetep nyetut. Beceleng sing dadi. Nggih. Besiap sing dadi. Nggih. Besampi sing dadi. Nasi pasil sing dadi. Oke, wah dari sang su yang lalu linggih yang ngaran tegak-tegak bapa semua madan utama. Nak sebut ngeriam-ngeriam pun nyanyang-nyanyang gumi ini pasti mekelo. Lah masak terus jagai gitu. Pasti mekelo bapa nutur itu. Nggih. Tangkil ke griya. Kita kutus. Jawab itu. Tangkil ke griya. Kita kutus. Men dijawab itu. Jak kutus tangkil. Pada. Bapa orang situ. Kita kutusan. Oh, kutusan betul. Ini kutus. Ida Betara Dalem. Makam yadnya ring pesakit. Sungsut kayun Ida Dalem merug yadnya. Nyak, benyak, ya dah. Wong yadnya. Inggih. Nyak itu. Inggih. Putarga bapa sinah benyah karya pesakit. Sampun uning. Suwireh kena ke pastu nyen mastu. Ida Brahmana Wala Sangkya mawat uli di tanah Keling Jawi. Ida mula masemeton jak dalem di Bali. Nggih. Oh, okan Dang Hyang Kayu Manis Dewa Brahmana Wala Sangkya, rakan i dewa di jagat Bali Pulina ngadang karya ngluih-luih di masake, masaksiang bareng kita ajin Ida Dang Hyang Kayu Manis. Mamargi Ida Brahmana Wala Sangkya, joh pamargin Ida seset pasuranting busana. Nganteg di jaban pura kadén nak buduh katarka wong edan katiktik antuk dané krian tangkas ada kéto. Madaging, madaging. Yo, bareng niktik. Inggih tu. Bin mani-mani mara ada nak mabusana dekil, dauling busana nak anu tarka marunah. Inggih. Mani ada nak ke kantor sing masapatu, mabusana dekil jagulah nak kéto. Nggih. Brengsek. Wah. Macam sing isi sing setut. Ah, bapa nak suba man bapa baos sing itu. Kita malinggih di Bandana Negara, iring dané krian tangkas. Nunas pangampura yén sing ida ngawali aku matur ida sing mawali yén nyawa. Kénten. Oh. Nggih. Oh, kau sing makelo. Nggih, terus. Sing singgah bin ka griya. Kénten tu. Oh, tu, Bu. Terus panjenengané. Banyak-banyak apa dulu dah. Nggih.